Weic zuqc maaih mienh ganh ninh mbuo zoux Giduc mv baac jaax-zeqc, ninh mbuo oix zoux doqc ziangh hoc, ninh mbuo oix zoux, ninh mbuo oix zoux doqc ziangh hoc, ziangh hoc, zoux ziangh hoc caux borh hungh nyei sic, borh hungh nyei sic, borh hungh nyei sic, doqc mienh, borh hungh nyei sic, borh hungh nyei sic, doqc mienh. Ninh mbuo oix zoux doqc ziangh hoc, ziangh hoc caux borh hungh nyei sic, borh hungh nyei sic, borh, doqc mienh, doqc mienh. Ninh mbuo oix zoux doqc ziangh hoc, ziangh hoc signal, signal, caux borh hungh nyei sic, borh hungh nyei sic, borh hungh 就是 surprise 的，也就是佩服，佩服，让人佩服的事。 Doqc mienh, doqc mienh 的东人，东人就是骗人的，引诱人，勾引人。 Ninh mbuo oix zoux doqc ziangh hoc caux borh hungh nyei sic doqc mienh. Doqc 就是勾引人、骗人、东人。我逗你呢，我逗你呢。 有面分散几个国家，也要托付我们有面努力向上，死不怠惰。祝愿有面学业有承恩，走向文明进步，永享幸福平安。海来牛牛保海，海来不免平安。